Nje n'omulisia David Ogega Nyakaba omulisia w'ekkanisa ya Sameta rongo kwana seli bagari ekwaya ya Sameta SDA Church eyo yachagete 2007 londa eteko barigania CD yabo yakabire echibicha eyo yabeire gosoka ekaromurabe mukoyirigeria akoyetegerera namanyoro omorembe gwichinkoro cheino londa eteko ndio mona Nyasaye aseng'encho twanyorire obokonyo bonene korutwa abete togochaka goikachinga kichiga mwarigani muno naende museseni bwe